Hello, chalai tei bebsong lamsogo norokno haino hai ani YouTube channel Rang Puisa o. O channel o ang share market tai mutual fund rogo bahai khe investment khlai, abtwi rokno twi video khlaio. Norok bo mohai channel no nai muchungkha tai omo twi topics rokno interested hwnkhe ba channel no subscribe khlaina di, tai subscribe khlaimani yagulo bell icon no click khlaina di, kwtal kwtal video ni notification manna bagwi tako. To tini video ang specially duita company no twi kok sanai tako. Tang himala o duita company bini shareholder rokno dividend nani bagwi ni announcement khlaikha tako. To dividend mane ta omono twi ni ang omono se swkang video rogo bo saka. Dividend kokno sana thangkhe chwng mohai khe saimano, company bo bini products rokno sell khainai jeswk lab maya diba, a lab ni kisa sa part bo bini shareholder rokno, yakhe ba investor rokno kisa sa part bagwi ri rwo tako. A bagwi ri rwmani abono chwng dividend hinwi mano tako. Jekunu company dividend rwnai da rwya da abo company ni board of director rok meeting khlainai, borok achugwi nai uansuklai salai, aboni pore borok decision nao je borok dividend rwnai da rwya da. To omo hai duita company ni kok sanai je company announce khlaikha bini shareholder rokno borok dividend rwi rwnai hwnwi tako. Borok date bo fix khlaina kha, to bo company abo rwnai, buphuru rwnai, abono twino chwng tini ni video salainai. Tangkhe video agono chwng nokno thai thai kok sana muchungo kok hai. Kebo jodi share market rogo invest khai muchung kha kaisa demat account khulokna nango. To demat account khulokna bagwi ang ani channel ni description ni tola o kaisa link ri rwkha Zerodha ni. To Zerodha ni link twi norok click khlainai, mane, demat account khulogwi nai nangkhe ba chini share market o investment khai manai, yakhe ba tamni bono trading khai manai tako. To phaidi hwnkhe chwng lerwi chini main video thanglaiyano. Bo duita company dividend rwnani mane announce khlaikha tai buphuru rwnai hinwi borok saklaikha, amno chwng kisa sa sai manai tako. To puila company ni bumung hwnkha GAIL India Limited tako. To GAIL India Limited norok hoitoba khna khna, khna ya khe kisa sai rwano. Mo chini Nifty 50 ni kaisa company, large cap size ni company, market price loi tongtak bini 133 taka 75 puisa. To company kaisa government sector ni company, mane government ni under no company choloi tongo tako. GAIL India tam khlai, bo gas ni distribution khaio, tai oil rok mane thok rok phaltani bo supply khlaio tako. To kaisa belai no kaham kotor company, bini dividend yield bo belai no kaham. To o company no dividend rwnai hinwi saklaikha tako. Buphuru dividend rwnai, abono ang kisa nokno date phunugwi rwmani tako. To o GAIL India Limited company no twi ang tini details ba sukrubwi sana thangya. Sudu matro bo buphuru dividend rwnai abono twi sana thangnai. Tang himala norok jodi omno twi nai kaham khe saimano muchung khe norok comments khlai di. To even skill khainai o company dividend buphuru rwnai tei bahai khe rwnai abono twi kisa thaisa thani kok nono ang kisa sa sai rwmani tako. To even so phaikhe ang chwng oro dividend no click khlainai. Dividend no click khlaikhe chwng oro thangwi nainai je dividend actually buphuru rwnai. To oro norok khel khainai di oro upcoming dividend hinwi swijak tongo. To upcoming dividend hinwi swijakni tola o naikhe oro cash dividend tei interim hinwi tola swijak tongo tako. To aboni suja suri yang phaikhe ang oro dividend per share 2 taka 50 puisa swijak tongo. Ex date hwnkha khe January mas ni 27 tarik 2021. Mane omo tamo buji, nwng jodi o dividend ma muchung hwnkhe o je GAIL India Limited kwrwi diba omono nwng jeska phano January mas ni 27 tarik ni swkang omono nwng paina nangnai. Yakhe ba nwng already no paijak hwnkha hwnkhe ba jeswk nini yago tongo aswk nwng dividend manai. Bahai khe abo nini kunu karone by chance kaisa share tong hwnkhe per share o 2.5 taka khlai manai tako. Romni nini yago tabuk 10 ta share tongo. Hwnkhe 10 by 2.5 no into khlaikha hwnkhe jeswk nwng rang mano, aboswkno, mane jeswk rang phaio, aboswkno nwng dividend manwi thanai tako. Hwnkhe tabuk kemni yago jodi GAIL Limited ni share paijak kwrwi hwnkhe ba borok mane mana muchung kha tako. Borok January mas ni 27 tarik hwnkhe bini ex date, adino paikhe tongya, mane nwng jeska phano bono 26 tarik bisingo paina nangnai, haikhe nwng o je 2.5 taka dividend manwi thanai tako. Tomo hwnkhe GAIL India Limited ni. To omono pore ang tei kaisa company phunugwi rwmani tako, a company bo haino borok dividend ni mane announcement khlaikha tako. To company ni bumung hwnkha khe Siemens, bini tak market price rwi tongo 1669.25 taka. To mo bo haino dividend rwna bagwi borok announce khlaikha, company mo bo haino kaham no, mo kaisa mid cap size ni company. To dividend click khlaikha hwnkhe oro bo phaidi, upcoming dividend hinwi swijak tongo o jaga o. Cash dividend tola final, omo khe final dividend hinwi borok saklaijak. To oboni suja suri chwng check khlaikha hwnkhe yang thani dividend per share 7 taka. Ex date hwnkhe omo haino January 27, 2021. Mane oro tamo bujikha, jodi o Siemens ni stock ni oro tongkha hwnkhe to nwng dividend manai no. Kwrwi hwnkhe phiya maya. Ar jodi mano muchung khe o stock no nwng paina nangnai. Paina hwnkhe bahai khe painai January mas ni 26 tarik bisingo nwng obo painai nini portfolio o tonima tonai tako. Aboni yagulo nwng 27 tarik ni pore toni tonikha hwnkhe, hold khlai tonikha hwnkhe tako nwng 7 taka per share o dividend manwi thanai tako. Mane kaisa tongkha 7 taka, kwnwi tongkha 14 taka. Omo khe jeswk ni aro share bango aswkno per share o 7 taka khe manwi thanai tako. To kha khlai video no norok buji mankha hinwi, omo hai teibo video nai muchung khe channel no like khlai di tei share khai di. To channel no bo subscribe khaina di. To tini bagwi aswkno, malai phinai omo hai tei kaisa video o, hambai.